Nuummi mittarfittaassaq soqutiginnittunut tamanut ippassaq ammatinneqarmat innuttaasunit soqutigineqarluarpoq. Attaavissuaq taama angitigisunik iserpunga ila. Kangerlussuaq aqqutigeqqaarnagu toqqaannaq aallartalernissaq erininaqaaq. Tusarluarnartorujussuuvoq tassa piareerluinnalersoq. Ataasinngornermi aprilip 29-anni nutaarsiassat allaanerulaartut tupinnarsinnaasullu takusaqarfigissavasi, soorlu avataarsualiartaatit immamilu aqqartartoq ilaatigut takusaqarfigissavagut. Kiisalu Nuummi mittarfittaassaq qulequtarisatsinni takusarsi pillugu ammaanersiornermit peqataanitsinnit ilanngussissaqarpugut, isiginnaarluarisitoq. Rakitsinik avataarsuarnut ima ittunik nunatta kujataaniit aallartitsisoqartalersinnaanera takorloorsinnaaviuk? Periarfissap misissuiffigilluarneqarnissaa Kommune Kujallermiit akuerineqarmat danskit suliniutaat piviusunngorsinnaasoq suliniummik ingerlataqartut isumaqarput. Mit navn er Nicolas. Avataarsualiartitsisarnermi Danmarkimi suliffeqarfiup Aerospace Sportsip pisortaa Nicolas Christoffersen. Stage one landing confirmed. Nunatsinni ima angitiginngikkaluartumik avataarsualiartitsisarfittaarusuppoq. Jamen, altså, vi drømmer om, at Qaammataasianik avataarsualiartitsisalerusuppugut. Aerospace Sportsip Danmarkimi eqqartuussissuserisut suliffeqarfiutaasa ilaat Elman suleqatigalugu Kalaallit Nunaanni avataarsualiartitsisarfittaarnissamut misissuinissamik Kommune Kujallermiit akuerineqaqqammerput. Eqqartuussissuserisoq Henrik Christal tassani isumassarsisuuvoq. Når man jo kender Grønland, Kalaallit Nunaat nalunngilluaraanni qanoq angitigisoq ariutsiassaanngilaq. Aamma soorlu aatsitassanik piiaaffiusimasut eqqaaniit pinartoqartillugu ajoqusiinani raketsit motoriinik aallartitsinermi misileraaffissaqqissunik Danmarkimi taamaaliorfissaqanngilaq. I modsætning til for eksempel her i Danmark. Tamannalu ima takorloorneqarpoq. Man jo kan skyde ud over havet mod syd. Akornusiigani kujammut ima qulaallugu igeriussisoqarsinnaavoq, aamma eqquinani sermersuaq qulaallugu igeriussisarfissaqqissoqarpoq. Taamaammat Kalaallit Nunaata inissisimanera eqqarsaatigalugu avataarsualiartitsisarfissaqqivippoq. Så det ligger helt ideelt geografisk set. Mittarfissuit sanaartorneqartut naammassippata nunatta nunanit allanit tikikkuminarnerulernissaa aamma ariutsisimaneqanngilaq. Kommunit KommuneKredit atorlugu aningaasanik taarsigassarsiniarnissamut periarfissaqarnerulernissaat takorloorneqarsinnaasoq nunatta kujataani avataarsualiorfittaarnissamik suliniuteqartut qularutiginnginnerarpaat. Vi ser det som en mulighed for at bygge en Rakitsinik igeriussinermik misileraaffissaliorfissaqqissutut isigaarput. Imaluunniit motorinik aallartitsinermik misileraaffiusinnaasumik, rakitsinillu igeriussiffiusinnaasumik avataarsualiartitsisarfissaqqissutut isigalutigu. Ukiuni makkunani Amerikamiut, russit, Kinamiut, Japanimiut Indiamiullu rakitsit atorlugit qaammataasianik avataarsualiartitsisoqarnerusarpoq. Europami nunat tamakkununnga akunngingajattut Nicolas Christoffersen oqarpoq. Avatangiisit sunnerneqarsinnaanerat taassuma aamma pingaaruteqarnerarpaa. Det er klart, der er støj. Nipitusarsinnaanissaa soorunami sillimaffigaarput, avatangiisinut sunniutaasinnaasunik assersuutigalugu ikummatissamut aamma batteriinut atortunullu atornikunut tunngasunik naliliissaagut. Minnerunngitsumik assersuutigalugu qaartartoqartillugu rakitsilluunniit aseqqukuinik nakkaasoornermi sillimaffissanut tunngasunik. En eksplosion eller nedfaldende raketdele. Kujataani avataarsuanut rakitsinik aallartitsisarfeqalissappat ilinniarluarsimasuinnarnik, soorlu avataarsualiartitsisarnermi ingeniøritut ilinniarluarsimasariaqanngitsoq suliniuteqartut isumaqarput. Nunaqavissut sanaartornermi aseqqukunillu assartuinermi sulisorineqarsinnaasut Henrik Christalip qularutiginngilaa. Man har en meget stærk maritim kultur. Imarsiorneq misilittagaqarfigilluarneqarpoq. Sineriammilu piniartut umiatsiaararsortut amerlapput, taakkua syvmiilit arlallit angalasinnaapput rakitsimik nakkarnikumik qaqitsisinnaallutik. Sermersuaq aamma misilittagaqarfigilluarneqarpoq sniskuuterinik aallertoqarsinnaalluni, tassa Kalaallit Nunaanni periarfissarpassuaqarpoq. Vi tanker en hel masse potentiale i Grønland. Pilersaarut qaammatip tulliani piarisangatinneqarpoq. Vores mål er, at vi har Allagaqaaterput maajip naanerani piareersangatipparput, taannalu kommuni peqatigalugu oqaloqatigiissutigissavarput, taamaalioreeruttalu suliniummi susassaqartut tamarmik tusarniaaffigineqassallutik. Stage 1 landing confirmed. Avataarsuanut rakitsinik aallartitsisarfeqalernissamut misissuisoqartoq Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep uppernarsarpaa. Sumili inissisimasinnaanersoq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Kommune Kujallermeersulli maajip qaammataa naalerpat pilersaarusiortut tikillugit paasisassarsiorfigissagaat, Stine Egede oqarpoq. Sermersuaq avammut siaariartulerneruvoq. Ilisimatusartut Danmarkimi nunatsinnilu nunap qanoq issusianik misissuisarfimmeersut, tassa GEUS-imeersut misissuineranni tamanna erserpoq. Kalaallit Nunaata sermersuata ilorpasittortaa avammut procentit tallimat 15-illu akornisa missaannik 1959-iminngaanniit siaariartulerneruvoq. Ilisimatusartut taakkua Ilulissat kangianni Sermeq Kujallerup eqqaani sermeq qanoq siaariartulertiginersoq misissorpaat. Sermeq misissuiffigisaat sermersuup sinaaniit kilometerit 100 missaannik ilorpasitsigisortaaniippoq. Sermersuaq ukiut 65-it matuma siornatigumut sanilliullugu avammut siaariartulertornerunera sumik pissuteqarnersoq ilisimatusartut nalornissutigaat. Misissuinitsinni paasisavut aallaavigalugit sermip sannai takiullutik iloqissiortarnerat pissutaassangatipparput. Pissutaassangatittarpaaluttali ilagiinnarpaat, Anja Lykkegaard oqarpoq. Portugalimiut aqqartartuat Aalborg Nuummut aqqusaarmat innuttaasunit alutorineqaqaaq, tallimanngormallu soqutiginnittunit alakkarneqarsinnaallunilu iserfigineqarsinnaanngormat inuppassuarnit periarfissaq atorluarneqarpoq. Aqqartartumut iserluni takornariarnissamut akunnerit marluk periarfissiisoqarpoq. Takornariarnissamut utaqqisut ilaat akunneq ataaseq sioqqullugu utaqqilereersimasut naapippagut. Maanilu nikorfasut akunnerit ikinnerpaamik marluk utaqqereersimallutik oqaluttuarput. Aqqartartumiit takornariaqqammersut ilaat naapippagut. Alutornarpoq. Piffikilaaraluartoq kisianni ajunngilaq. Suut takuisiuk? Amukaqqaaraanni sakkuusivik nerisarfillu. Taava sangugaanni sinittarfiit. Tassanngaanni aquttarfik, aquttarfimmi maskiina taamajuartuuvoq. Vagn Jensen Samuelsen aqqartartumut takornariarsinnaanini assorsuaq nuannaraa. Aammali tattoqissimanerarpoq. Qummukaleruttoq. Ima qummukaleruttoq. Taava tummarfiseqqaat. Tummartingajakkami. Tattoqinnarmi. Taanna taava uani. Henrik Holm alutorsartunut ilaavoq. Seqqaakka alutorinerpaavara tupiittut sumiittarfiinersut imaattorlu. Ja. Maskiinaqarfiat. Immaqa tupiittut takorluukanni qanoq ippat? Tupiittut takorluukanni angineernerunaqaaq. Alutornarpa? Aamma, alutornaqaaq. Mikinerusoriniarlugit. Mikilaaraluarluni, inissakilliornaraluarluni angivoq. Immaqa ipiannginarpa? Ipianngunarpallaanngilaq silaannarissarfeqarami. Igalaaqqanngitsorli, aa. Ja, igalaaqqanngitsoq taama eqqumiilaarpoq. Arlaannik nassuiaappaasi? Atortui qanoq iliuuseqartarnersoq, igalaaqqannginnerminut qanoq isigisaqarnersut, motorummi, elektrikerummi takutitsipput. Qanoq imaat nutaaliaatigiva, imaluunniit ittagava soorlu filmini takusartakkagut ittagasut? Filmitut assigiinngajappat. Aa. Kisianni atortorissaaruteqarnerulaarpoq. Aa. Sonar atorlugit isigisaqarami. Aqqartartumik Issittumi sikup ataani sungiusarnissartik Portugalimiut siornali kissaatigisimagaat kommandørkaptajni Brian Jensen nassuiaavoq. Grunden til, at de gør det, det er faktisk netop for at vise, Naalagaaffeeqqatut kiisalu sorsuutit amerlanngitsut pigigaluarlugit takutikkusussimavaat sumiiffimmi aggerfigisaminninngaanniit pinngortitami allaqqinnaami aamma sulisinnaallutik. Portugalimiit tikeraat kisimik sungiusanngillat. Sakkutuut umiarsuaami Ejner Mikkelsen sungiusarnermi peqataassaaq. Det er som sikkerhedsfartøj, og det Sillimmatitut kiisalu tikeraartutta Issittumilu sakkutooqarfimmut attaveqaataassaaq. Aqqartartumillu suleqateqarsinnaanermut Ejner Mikkelsenimut una periarfissatsialaavoq. Nunatsinnilu aqqartartumik angalasoqarnera Issittumi sakkutooqarfimmit sungiusaatissatut aamma tigulluarneqarpoq. Danskimmi sakkutuui ukiut 20 missaanni aqqartartoqarsimanngitsut Brian Jensen nassuiaavoq. Det er usædvanligt for vores enhed også at få Aqqartartumik suleqateqarnissamut periarfissinneqarneq uagutsinnut immikkuullarissuuvoq, uagutsinnullu pingaaruteqarluni, taamaammat tamatsinnut iluaqutaanissaa pissarsiffiunissaalu neriuutigaara. Sakkutuunngorumaarpit? Naa. Illimmi sakkutuunngorusussavit? Illimmi? Sakkutuunngorusussavit? Sakkutuunngussavit illit? Naa. Qunugara. Maanna nunani allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Una angut tassalu Pedro Sánchez Spaniami ministeriuneruinnassaaq. Ullumi oqalugiarnermi taama nalunaaruteqarpoq. Spaniami ministeriunertut ingerlaannarnissani tunuarniuteqassanerluniluunniit eqqarsaatersuutigalugu sapaatit akunnerata siuliani nalunaarutigimmagu Spaniamiut tupaallaatigaat. Ministeriunerup nuliata Begoña Gómezip peqquserluttuliorsimasutut pasineqarluni misissuiffigilerneqarnera Spaniami eqqartuussiviit ilaata nalunaarutigiinnaraalu ministeriunerup tunuarniuteqarniarunarnini taamani nalunaarutigaa. Maannali tunuarniarnani nalunaarutigaa. Begoña Gómez suna pillugu misissuiffigineqarnersoq eqqartuussiviup saqqummiutinngilaa. Spaniami nutaarsiassaqartitsivik El Confidencial naapertorlugu Begoña Gómezip suliffeqarfinnut namminersortunut attaveqaatai misissorneqarput. Suliffeqarfiit pineqartut Spaniami naalagaaffimmut kiffartuussinissamik isumaqatigiissusiorsimapput. Spaniamilu naalakkersuisunit aningaasalersorneqarlutik. Peqquserluttuliorsimasutulli pasilliutit aallaavigalugit misissuinerit taamaatiinnarneqarnissaat Madridimi unnerluussisussaatitaasup nalunaarutigaa. Suliamut atatillugu misissuinissamut tunngavissaqanngitsoq unnerluussisussaatitaasoq isumaqarpoq. Sánchezip misissuinerit malersuiniarnertut taavai namminermi nuliilu nutaarsiassaqartitsiviit talerperliunianit sunnerneqarlutik malersuiniartut Pedro Sánchezip oqaatigaa. Nuummi mittarfiup illorsuartaava takornariarusuttunut tamanut ippassaq ammatinneqarmat inuppassuit alakkarteripput. Nuummi mittarfiup tungaanukarluni pigilerpassuit inuppassuillu pisuttuartut ippassaq ualikkut imaaginnavipput. Inngamiuna mittarfiup illorsuartassaa ussatigigaat. Alutornaqaaq. Aallariartortussaq tamarmi maluginiarpara ingerlaannaq securitykkut iseqqaartassasoq. Pitsaanerorpasippoq aamma internationalinngortussaaneq pissutaalluni. Angisoorujussuaq alutornaqaaq immaqa, makkua maskiinaasarujussuit immaqa kuffert ingerlaviit isigalugit nutaarsuit alutornaqaat. Illorsuarmut iseriartornitsinni takornariartut ilaat anisoq naapipparput. Timmisartoqarfissaarsuaq. Ilimagisanni qanoq innerua? Ilimagisanni mikinerulaarpoq. Illorsuup iluanut iseriarutta takuniaasut tulleriiaatiinnaq isaallutillu aniapput. Tamaani akornanni alutorsartumik naapitsivugut. Attaavissuaq taama angitigisumik iserpunga ilaa. Nunatsinni imaakkami timmisartoqarfimmi iseraanni narluinnartarami kisianni una quleriikkami ilaa. Taanna tupinnaqutigigaanni quleriusakkami. Pilersaarutit malillugit sapaatit akunneri arfineq-marluk qaangiuppata mittarfiup illorsuartaa aatsaat atulertussaavoq. Sulilu naammassinngikkaluartoq tupinnartorsititsivoq. Qullersuit makkua tupinnaqaat inissisimaneri qullersuit. Igalaarsuillu. Igalaarsut. Nuann. Takuniaasullu ilaat ukiut tamaasa angalajuartarami nikorfavimminit aallartalernissi qilanaaraa. Kangerlussuaq aqqutigeqqaarnagu toqqaannaq aallartalernissaq erininaqaaq. Aasat tamaasa Danmarkiliartaratta qilanaarnaqaaq atulernissaq. Atortorissaarutillu makku nutaaliaasut aamma atulernissaat qilanaarineqartunut ilaapput. Massakkut takusinnaallugu isikkussavinik atiartoraa. Taavalu qanoq angitiginersoq, suullu piareersaataanersoq paasillugit tusarluarnartorujussuuvoq tassa piareerluinnalersoq. Angalassamaartilluni aamma aqajaqqersimaarluni iluartarmat illorsuarmi suna nuannernerpaassanersoq Air Greenlandip pisortaa aperaarput. Jamen, jeg tror, det bliver, det Café Kananittoq kaffiutiittoq ilimagaara. Mittarfiup illorsuartaa juunip 17-ianni ammarneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Timmisartorsuarlu siulleq pilersaarutit malillugit imarpik qulaallugu angalareerluni novembarip 28-ianni Nuummut missaaq. Qularnanngitsumillu inuppassuit novembarip naalerneranut pisussamut, tassa toqqaannartumik nunanut allanut timmisalernissartik qilanaarisimassagamikku siumut takorluuilereersimassapput. Tassalumiaasiit silarsuaq kisimi naalagaasussaammat ulloq taanna pissanganassaqaaq. Naak uagut maanngaanniit silassamik ilimasaarut aqagumuinnaasinnaagaluartoq piffissanngorpoq saqqummiunneqarnissaa. Taanna naariarpat aallakaatitassiaq nutaarluinnaq Tuperna Davidsen Qalasersuaq Kujallermi Josef Kajamammit aallakaatitassiarineqartoq isiginnaarsinnaavarsi, unnussiorluarisi.